Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad imamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, pemirsa Ibroh TV dimanapun Anda berada, yang mudah-mudahan kita semua, panjenengan semuanya senantiasa dirahmati, diberkahi dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani rahimakumullah, di antara kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan yang mulia, bulan suci Ramadan ini, adalah diturunkannya malam Lailatul Qadar. Di dalam sebuah hadis yang panjang, di dalam khutbahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, ya ayuhan nas, qad adhallakum syahrun azimun mubarak, syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Wahai sekalian manusia, sungguh telah datang kepada kalian satu bulan yang begitu agung, satu bulan yang begitu mulia, satu bulan yang penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Satu bulan yang mana di dalamnya terdapat satu malam, yang mana satu malam tersebut memiliki nilai yang luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu khairun min alfi syahrin. Lebih baik, lebih mulia daripada 1000 bulan. Apa itu malam Lailatul Qadar? Di dalam surah Al-Qadar Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin." Apa yang dimaksud dengan malam Lailatul Qadar tersebut? Lailatul Qadar adalah malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ikhwani rahimakumullah, yang dimaksud dengan malam Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan tersebut adalah siapapun daripada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang ketika turunnya malam Lailatul Qadar, dia dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, baik dengan tilawah membaca ayat suci Al-Qur'an, baik dengan melaksanakan sholat sunnah witir, baik dengan sholat sunnah tasbih, baik itu dengan menyambung tali silaturahim, baik itu dengan bersedekah, berinfak, ataupun yang lain sebagainya. Maka seorang hamba yang melakukan ibadah tersebut tepat pada turunnya malam Lailatul Qadar, maka seorang hamba tersebut akan mendapatkan pahala, akan mendapatkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala seperti beribadah selama 1000 bulan. Di dalam ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala mengatakan khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan Lailatul Qadar ka alfi syahrin, Lailatul Qadar seperti 1000 bulan, persis dengan 1000 bulan, tidak. Tapi Allah Subhanahu wa taala mengatakan khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan, yang artinya pahala, ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang melaksanakan ibadah ketika turunnya malam Lailatul Qadar, minimal dia akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala seperti beribadah selama 1000 bulan, atau kalau ditahunkan selama 84 tahun lebih 3 bulan kurang lebih. Ini kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala khusus untuk kita umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dalam sebuah hadis akhrajahu Dailami yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ad-Dailami an Anas radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala
wahabali ummati lailatal qadri walam yu'tiha man kana qablahum. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau mengatakan, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala wahabali ummati, memberikan hadiah khusus untuk umatku, untuk umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa itu hadiahnya? Lailatul Qadri, yaitu hadiah Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Walam yu'tiha man kana qablahum, dan hadiah tersebut belum pernah, tidak pernah Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada umat-umat terdahulu, spesial khusus untuk kita umat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, alladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala karena kita dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi bagian daripada umat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikhwani rahimakumullah. Kisah tentang Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan malam Lailatul Qadar adalah pada suatu hari baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bercerita di hadapan para sahabat-sahabatnya tentang keadaan umat-umat terdahulu, sehingga baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bercerita bahwasanya umat-umat terdahulu mereka diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga mereka umat-umat terdahulu mereka dapat melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala selama 1000 bulan. Ada di antara mereka yang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala selama 100 tahun. Bahkan ada di antara mereka yang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala selama 500 tahun. Fata'ajjaba ashabu Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika para sahabat mendengar kisah-kisah umat terdahulu, maka mereka, para sahabat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka kagum tentang keadaan umat-umat terdahulu, di mana mereka diberikan umur yang begitu panjang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka para sahabat Rasulullah merasa ghibthah, merasa iri tentang apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat-umat terdahulu, di mana mereka diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga mereka bisa beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala selama ratusan tahun, sehingga pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat-umat terdahulu begitu banyak. Akan tetapi kita umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang hanya diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala umur baina sittin wa sab'in, antara 60 sampai 70 tahun, sehingga kalau dibandingkan dengan umat-umat terdahulu pasti pahala kita tentu kalah apabila dibandingkan dengan umat-umat terdahulu. Oleh karena itu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hadiah spesial untuk umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu malam Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Sehingga walaupun umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah umur umat yang paling terpendek, namun apabila umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tersebut dia menggunakan kesempatan yang begitu luar biasa di malam Lailatul Qadar, dia ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia akan mendapatkan keistimewaan daripada malam Lailatul Qadar, sehingga dia akan mendapatkan pahala ganjaran dari Allah Subhanahu Wa Taala seperti beribadah selama 1000 bulan. Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad beliau mengatakan, apabila seorang daripada umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan 12 kali malam Lailatul Qadar, dalam keadaan dia itu ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala selama 12 kali turunnya malam Lailatul Qadar, dia gunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka seorang hamba tersebut, umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tersebut akan, maka seorang hamba tersebut, umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tersebut akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala seperti melaksanakan ibadah selama 1000 tahun. Inilah kekhususan, keistimewaan, kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala khusus untuk kita umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka yang sering menjadi pertanyaan, kapankah malam Lailatul Qadar tersebut diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Yang pasti
malam Lailatul Qadar tersebut akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan yang mulia, bulan suci Ramadan. Oleh karenanya, apabila ada seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang dari awal Ramadan, dari hari yang pertama di bulan suci Ramadan sampai hari yang terakhir di bulan suci Ramadan, dia selalu menghidupkan malam-malamnya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia hidupkan malam-malamnya dengan berbagai aktivitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pasti sadar tidak sadar, mau tidak mau, seorang hamba tersebut akan mendapatkan kemuliaan daripada malam Lailatul Qadar, karena dia telah menghidupkan seluruh malam Lailatul Qadar dengan beraktivitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kita mendapatkan bocoran dari baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, kapankah malam Lailatul Qadar tersebut diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah hadis, baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, iltamisuha fil ashril awakhir. Carilah malam Lailatul Qadar di 10 hari yang terakhir di bulan suci Ramadan. Di dalam hadis yang lain, baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, taharru Lailatul Qadri fil witri minal ashril awakhir min Ramadan. Kalau kalian ingin mencari kapan turunnya malam Lailatul Qadar, kapan datangnya malam Lailatul Qadar, maka dikatakan oleh baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, carilah malam Lailatul Qadar di malam-malam yang ganjil di 10 hari yang terakhir daripada bulan suci Ramadan, yaitu malam 21, malam 23, malam 25, malam 27 dan malam 29. Di malam-malam yang ganjil di 10 hari yang terakhir di bulan suci Ramadan, itu adalah kesempatan yang besar di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan malam Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Oleh karena itu, ikhwani rahimakumullah, pemirsa Ibrah TV yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di 10 hari yang terakhir di bulan suci Ramadan ini, mari kita hidupkan malam-malam kita dengan berbagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, baik itu dengan sholat sunnah witir, baik itu dengan sholat sunnah tasbih, baik itu dengan tilawah membaca ayat suci Al-Quran ataupun yang lain sebagainya, agar mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang mendapatkan kemuliaan daripada malam Lailatul Qadar. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, pemirsa Ibrah TV rahimakumullah. Kemudian apa yang harus kita lakukan? Apa yang hendaknya kita baca ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan malam Lailatul Qadar? Suatu hari Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ara'aita in alimtu ay Lailatul Qadri ma aqulu fiha?" Sayyidatuna Aisyah bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bagaimana pendapat engkau? Apa yang harus aku baca ketika aku mendapatkan turunnya malam Lailatul Qadar?" Faqala, maka dijawab oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Wahai Aisyah, apabila engkau mendapati turunnya malam Lailatul Qadar, maka perbanyak membaca Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, innaka afuwun, sesungguhnya engkau maha pemaaf, tuhibbul afwa, dan engkau suka dengan pemaafan, fa'fu anni, maka ampunilah dosa-dosaku. Inilah yang hendaknya kita baca ketika kita berada di 10 hari yang terakhir di bulan suci Ramadan, yang harapannya mudah-mudahan kita semua mendapatkan turunnya malam Lailatul Qadar. Ma'asyiral muslimin, pemirsa Ibrah TV rahimakumullah. Adapun tanda-tandanya, tanda-tanda bahwasanya malam tersebut adalah malam Lailatul Qadar, malam turunnya Lailatul Qadar, dikatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya pada malam tersebut adalah malam yang sangat tenang. Hawanya begitu sejuk, la haratan wala baridah, tidak begitu panas dan tidak begitu dingin. Hawanya sejuk, enak digunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan malam tersebut hawanya begitu tenang.
Maka apabila kita mendapati di malam hari hawanya begitu tenang, hawanya begitu sejuk, tidak terlalu panas dan tidak terlalu dingin, dan kita begitu menikmati ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka insya Allah pada malam tersebut adalah malam turunnya malam Lailatul Qadar. Itu tanda di malam harinya. Adapun tanda di siang harinya, di pagi harinya adalah bahwasannya matahari yang terbit di pagi hari sinarnya tidak terlalu panas dan cenderung meredup. Hanya tampak terang putih di langit namun tidak terlalu panas. Dan cuaca pada hari itu sangatlah sejuk. Ini tanda bahwasannya di malam harinya adalah turunnya malam Lailatul Qadar. Oleh karena itu ikhwani rahimakumullah, sekali lagi mari kita hidupkan 10 hari yang terakhir di bulan suci Ramadan ini dengan kita memperbanyak amal soleh dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita hidupkan malam-malam di 10 hari yang terakhir di bulan suci Ramadan dengan kita memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang harapannya mudah-mudahan kita semuanya, keluarga kita semuanya mendapatkan keutamaan daripada malam Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.